Nyob zoo rau tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na yog. Xws li qhov nej pom ntawm no ces tam sim no kuv haj tseem nyob rau puag nram qab teb na, puag nram hauv Xaij Goj na yog. Ces xws li qhov nej pom ntawd kuv twb tso ib lub video ua ntej ntawd ces kuv tuaj ua zog nyob rau puag nram ni na yog. Ces kuj yog tau ob peb hnub ntawm no, ces kuv haj tseem tuaj ces tuaj tsheb xwb na yog. Ces tuaj tau ob peb hnub ob peb hmos thiaj li tuaj txog rau nram no na. Ces kuv kuj tsis khoom los ua video rau nej sawv daws saib thiab, rau qhov tias nyuam qhuav tuaj ces qaug tsheb tshaj plaws sab tshaj plaws li na yom. Xws li nej pom tam sim no na yom, kuj tuaj ua laus tas li no rau qhov tias teb chaws no kub tshaj plaws li na. Ces ntsawj ib hnub hnub thiab pw ib hnub hnub xwb ces ua plab hauv tsa tas laus tas li nej sawv daws pom ntawm no. Ces puag ta no na yom, kuv haj nyuam qhuav mus nrhiav hauj lwm ua los ces nrhiav tsis tau li thiab na. Nrhiav tsis tau hauj lwm ua li thiab na yom. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus yog tias nej leej twg ho nyob rau nram no na, es nej ho muaj hauj lwm zoo ua los nej ho hais kuv thiab na yom, kuv tuaj nrog nej ua thiab na. Rau qhov tias nram tej no ces kuv zaug no ces thawj zaug tuaj nyob rau puag nram nroog nram no na yom. Ces kuv twb tsis paub mus nrhiav hauj lwm ua li na yom. Rau qhov tias peb neeg toj siab xwb ces tuaj txog rau nram nroog no ces yus yeej yog nrhiav tsis tau hauj lwm ua hlo li na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Es yog tias nej leej twg ho tuaj ntau rau nram no lawm nej ho paub qhov twg muaj hauj lwm zoo ua no ces nej ho coj peb sawv daws mus ua thiab na. Ces zaum no ces kuj yog thawj zaug kuv tuaj txog rau nram no xwb na. Ces kuv kuj tsis paub mus nrhiav hauj lwm ua li thiab na yom. Ces puag ta ntawd kuv haj nyuam qhuav mus ncig ib lwm los xwb ces yeej nrhiav tsis tau hauj lwm ua li na yom. Ces hauj lwm los nws kuj muaj ntau li ntawd thiab na yom, kuj tsis paub tias xyov lawv puas yuav yus ua nyob no na. Ces yog ib tsoom phooj ywg txhua tus nej sawv daws ho nyob rau nram no, nej ho muaj hauj lwm zoo ua no los nej ho coj peb sawv daws mus ua thiab, coj kuv mus nrog nej ua thiab na yom. Rau qhov tias teb chaws no sov tshaj plaws li, rau qhov kuv nyuam qhuav tuaj txog thiab xwb ces tseem los nrog lawv nyob ntawm no xwb no sab tshaj plaws no yom. Ib thaj tsam kuv nyob rau ntawm no hu tias Hum Ngiav no na. Es ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus yog tias nej leej twg nyob rau thaj chaw ntawm no no ces nej ho tuaj peb nyob tham pem ua si na. Es nej ho muaj hauj lwm zoo ua los nej ho coj kuv mus nrog nej ua thiab. Rau qhov tias kuv zaum no ces thawj zaug kuv tuaj rau puag nram nroog nram no na, ces tsis paub mus nrhiav hauj lwm ua li na yom. Ces nrhiav tsis tau hauj lwm ua li na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Ces yog tias nej leej twg ho nyob ze rau ib thaj tsam ntawm no lauj no ces nej ho tuaj nrog kuv tham ua si, es nej ho tuaj coj kuv mus nrog nej hauj lwm thiab na. Rau qhov tias zaum no ces kuv ces yog tias nrhiav tsis tau hauj lwm ua thiab ces kawg tiv tshav nram no xwb na, rau qhov tias nram no kub tshav tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Xws li qhov nej pom no ces kuv yeej yog tias ntxuaj tsawv lub phoob sam ntawm no na yom, ntxuaj tsawv lub tshuab cua ntawm no xwb sov tshaj plaws li na, nyob tsis taus li ib tsoom phooj ywg txhua tus. Sov tshaj plaws li xws li nej pom ntawm no, kuv los nyob lub tsev me me li nej sawv daws pom ntawm no thiab xwb. Thiab mas sov tshaj plaws, sov ua laus tag hwj txwv ntev tas li nej sawv daws pom ntawm no na yom. Ces kuj nrhiav tsis tau hauj lwm ua li thiab na. Ces kuv xav tias yog tias kub thiab sov tas npaum li no na yom, nrhiav tau hauj lwm ua los ntshe yuav laj ua ib zaug thiab na tsoom phooj ywg txhua tus na yom. Rau qhov tias kub kawg nkaus li teb chaws no mas no cas nyob tsis tshwm no li na. Kub ua ntxhov hauv tas hwj txwv ntev tas li nej sawv daws pom ntawm no lawm xwb na yom. Ces hnub no ces kuj yog ib hnub zoo na yom. Hnub no ces kuj yog tias zoo los kuj tsis zoo pes tsawg thiab na yom. Rau qhov tias kuv los nrhiav tsis tau hauj lwm ua thiab ces nyob ua plaub hau tsa tas li nej sawv daws pom no xwb. Yog tias ib tsoom phooj ywg txhua tus nej tseem tsis tau nrhiav tau hauj lwm ua thiab ces tuaj peb nyob ua si tham pem ua si li no xwb na yom. Ces li no xwb na yom. Ces kaj ntug nraum peb mam li mus nrhiav hauj lwm ua. Ces kuv kuj yog tias nyuam qhuav tuaj txog xwb na yom. Ces tseem yog sab tshaj plaws li thiab ces kuv xav tias tej zaum kuv yuav so li ib ob hnub no na. So li ib ob hnub li no kuv mam li mus nrhiav hauj lwm ua na yom ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Yog tias nej leej twg ho muaj hauj lwm zoo ua no no ces nej ho qhia rau kuv thiab, ces kuv ho tuaj nrog nej ua thiab na. Yam tej no ces kuv kuj yog zaum no yog thawj zaug tuaj ces kuv kuj tsis paub tias cov hauj lwm twg nws yuav zoo ua no yom. Ces yog tias nej leej twg ho nyob rau nram no ntau lawm, nej ho muaj tej qhov hauj lwm uas zoo ua no ces nej ho qhia kuv thiab na. Qhia kuv, kuv tuaj nrog nej ua thiab na yom ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Es li no xwb na yom, yog tias kaj ntug nraug tej tias kuv nrhiav tau hauj lwm ua li cas ces kuv mam li tso ib lub video ntxiv rau peb sawv daws tau pom hais tias kuv ua cov hauj lwm zoo li cas thiab kuv ua nrhiav tau hauj lwm ua los tsis tau li no na ib tsoom phooj ywg txhua tus na yom. Ces peb mam li sib ntsib dua na.